Hkristu hta e a lu ai, shani rai u ga law. Dai ni kalang mi bai i Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte e wenyi n-gun atsam jaw lu na, ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Yawng hpe e Happy New Year i 2022 ning hta e shawng lang nna, Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun ai lam mung rai nga ga ai re. Yang dai ni gaw ngai na ale gaw n rai nga ai i sara, shama e, sarama i shangai shaprat ai ra majaw i ngai hpe e tsam ai hte maren dai ni, Karai Kasang a mungga hpe e kalang mi bai tsun lu na ahkaw ahkang lu ai re. Dai re majaw, shatsam ya ai sara hpe ma, chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Anhte sara lajang tawn da ai ndai mungga i plan hku nna e, anhte shata mi hta e ga baw langai hpra rai nna e tsun mat wa ai lam hta e, ndai shata man lahkawng hta e anhte ni Karai Kasang a mungga hpe rau sha jawm myit hkaja na matu, sape hte seng ai lam hpe e, sape tai lam hte seng ai lam hpe e anhte ni rau sha jawm hkaja sa wa na rai nga ga ai re. Dai re majaw, dai ni na mungga ga baw hpe gaw, sape tai ai sak hkrung lam ngu nna e mungga ga baw hpe jaw tawn da hku re. Ngai ndai mungga hpe hkyen ai shaloi e, tinang hkum tinang sharin la lam ni mung law law e hkam la lu hku rai i, n hkum n tsup ai lam ni i, kaja wa nan e sape langai hta e ra ai i, nsam i, ndai atsam marai ni i, tinang hta e n hkum n tsup ai law law hpe e mu mada wa ai i, hkan nang hkan sa ra lam hta e gawng kya lam ni law law hpe ma mu mada wa ai, sharin hkaja la lam hpe e mu lu hku re. Anhte n-gup ga hku na sha e, sape ngu nna e tsun ai shaloi gaw, grai nna loi ga ai rai timung, kaja wa nan e tatut hkan nang hkan sa wa na matu gaw i grai nna e, n loi ai lam hpe e mu mada lu ai. Rai yang i, sape ngu shaloi e, sape ngu ai gaw hpa hpe tsun a ta nga yang e, shana shi byin wa lam n rai nga ga ai e. Anhte ni hkan galaw ra ai e. Dai re majaw, sape tai ai ngu ai gaw, madu sharin shaga ai lam hpe hkan sa nna e, kaga masha ni hpe e, dai madu a kabu hpa shiga hpe e matut nna sharin ya ai, tsun dan ai, hkai dan ai lam hpe e galaw ai lam re. Hkristu hte bung hkra sak hkrung hkawm sa ai, Hkristu a hpang hta e hkan ai lam mung rai nga ga ai. Anhte Chyum laika hta e, Luka laika daw kaba 9, kaji 23 hta e, Chyum laika hpe e hti na re. Nye a hpang hkan sa mayu ai wa kadai mung, tinang hkum hpe n dang kau nna, shani shagu tinang wudang hpai let, ngai kaw hkan nang lu ga. Matut nna e, Yawhan a laika hpe e hti na re. Yawhan a laika daw kaba 8 kaji 31 hpe e hti na. Dai re ai majaw, Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Ndai htum daw hpe yu ai shaloi gaw, i Yesu Hkristu a matsun maroi ga hpe e hkan nang hkan sa yang du sha, sape tai nga lu na lam hpe e mu mada lu ai hku re. Rai yang, dai ni na ahkying aten hta anhte i Hkristan sak hkrung hkawm sa ai aten hpe yu ai shaloi gaw, i shaning law law anhte ni Hkristan tai ni rai nga ga ai re. Rai jang, anhte Hkristan tai nna e sape tai ni anhte ni rai nga sai kun? Madu Yesu Hkristu hpang hkan nna e, Yesu hpe n kamsham ai ni, anhte ni tai nga kun? Dai ni anhte ni myit yu na lam law law rai nga ga ai. Dai ni gaw anhte Madu Yesu Hkristu a shana lusha i poi daw de e shahkyang sa wa ai lam hpe mung anhte ni hkam la na rai nga ga ai re. Ndai mung, sape langai hkan nang hkan sa ra lam hpe anhte ni galaw lam rai nga ga ai. Madu Yesu Hkristu hpe e, i anhte a hkye la madu ngu nna myit masin kaw lawang kaw nna e, myit mu myit hkut ai hte e, hkap la kamsham ai wa hpe e, hkalup hkam ya nna e, sape tai lam hpe e, anhte ni mu da lu nga ga ai. Rai yang, ndai lam mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu gaw i ndai shi nan tatut galaw lai wa sai i lam hpe e anhte ni mu mada lu ai re. Chyum mungga hta yu dat ai shaloi e, shi nan hkalup hkam ai i, matut na shi sape ni hpe e, ndai i, rau sha hpawng de let e, shi ndai zawn rai nna e, shana lusha hpe e, shi jaw ai lam hpe mung anhte ni mu mada lu ai. Dai ni anhte ni ndai poi daw sha ai ngu ai lam mung i, Madu Yesu Hkristu a matsun maroi ga hpe e, dai ni anhte ni hkan nang hkan sa ai galaw nga ga ai, Hkristu a i katsi ningli galaw ai lam hpe shi ndai galaw dan mat wa sai magam bungli ni hpe e, i anhte ni dai ni dat dut hkan nang hkan sa ai lam mung rai nga ga ai re i. Rai jang e, Hkristu a sape ni anhte ni rai nga ga ai. Rai timung, kalang marang e, Hkristu a sape tai nga nna e, Hkristu zawn asak n hkrung ai ahkying aten ni mung anhte ni law law e nga lai wa ga ai. Dai zawn sha e, Chyum laika hta e, Madu Yesu Hkristu a matsun marai ga law law hpe mung e, shi a, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe e, tsun dan ai, sharin dan ai lam law law hpe mung, anhte ni Chyum laika hta mu lu ga ai re. Yawhan laika daw kaba 13 kaji 14 hpe e hti na re. Dai rai nna, Madu mung, Sara mung rai da ninglen, ngai pyi nanhte a lagaw kashin nngai rai yang gaw, nanhte mung nanhte shada a lagaw mai kashin myit dai. Ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi e, Yesu gaw e shi a sape ni hpe e lagaw kashin ya lam hpe mu mada lu ai. Ndai lam ni gaw Madu Yesu Hkristu shi nan e, gaja wa nan e sape ni hpe e ndai e, hkan nang hkan sa na lam hta e, shi galaw ai lam hpe e, tatut hkan nang hkan sa na matu shi nan galaw dan mat wa ai lam rai nga ga ai. Ndai lam ni kaw na dai ni anhte ni hpa baw hpe e, sharin hkam la mai ga ta nga yang e, shagrit shanyan ai e, tsawra myit madun ai lam hpe e, anhte ni mu mada lu nga ga ai. Dai ni anhte ni e, ndai tatut hta e, ndai zawn rai na e, hkan galaw lu na matu gaw, yak la nga ga ai re. Rai timung e, Chyum laika hta e, sape langai tai na matu hkan nang hkan sa ra ai lam hta e, ndai mung anhte ni e, hkan galaw ra ai lam rai nga ga ai e, shada da e, karum shingtau hkat ai lam ni e, ra lam hta e, madi shadaw ya ai lam e, tsawra myit madun nna e, n-gun jaw ai lam ni gaw e, Madu Yesu Hkristu shi nan sape ni hpe e galaw dan mat wa sai, matsun maroi lam rai nga ai lam hpe e, mu mada lu nga ga ai. Matut nna e, myit hta ma hti mat wa sai, Luka laika, daw kaba 9, kaji 23 hta e, kalang bai hti na re. Nye a hpang hkan sa mayu ai wa kadai mung, tinang hkum hpe n dang kau nna, shani shagu tinang wudang hpai let, ngai kaw hkan nang yu ga. Ndai gaw e, Yesu Hkristu a sape tai na matu, dai ni anhte Yesu Hkristu hpang hkan ra ai lam hpe e mu lu ai. Dai shaloi, Yesu Hkristu hpang hkan ai ngu shaloi, anhte ni gara hku na e hkan nang hkan sa ra a ta nga yang e, shani shagu tinang a wudang hpe hpai let, hkan nang hkan sa ra lam hpe e, ndai Chyum daw hta e mu mada lu hku re. Rai yang, wudang lam ngu ai gaw hpa baw ta nga yang e, Yesu Hkristu a wudang lam hpe e yu dat ai shaloi gaw, grai n ning n kri i, yak hkak jam jau ai, masha ni e i, jahpoi asawng ai, mara shagun ai i, n ning n kri hkam lai wa sai lam hpe e, anhte ni mu mada lu ga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta rai timung i, anhte ni a kun dinghku kata hta e, anhte a makau grup yin, anhte ni a nawku hpung hta rai timung i, ndai zawn Madu Yesu Hkristu i gun lai wa sai i, ndai wudang lam hpe e, dai ni anhte ni gun hpai shajang ja ra nga ga ai re i. Kun dinghku kata hta yak hkak jam jau lam ni hkrum na i, makau grup yin hta e, anhte ni i, hpung de wa ahkying ten hta yak hkak jam jau wa lam ni hkrum na, nawku hpung hta e, anhte ni shang lawm wa ahkying ten hta rai timung, ra rawng ai lam ni law law hkrum katup wa na re. Rai timung, ndai lam gaw Madu Yesu Hkristu shi nan i gun hpai lai wa sai, wudang lam re ngu ai lam hpe e, Chyum mungga hta mu mada lu ai. Matut nna e, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 5 hpe e, matut nna hti na re. Luka laika daw kaba 5 kaji 4 hpe e hti na i, hka sung ai shara de naw sit nna, nga ja na matu nanhte a sumgawn ni hpe jahkrat mu, ngu nna Simun hpe tsun wu ai i, ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi gaw i, Yesu Hkristu gaw i, shi hpang hkan na matu i, ndai sape Petru hpe e i, ndai gaw e, tsun ai lam hpe e mu mada lu ai i, ndai Petru a lam hpe yu ai shaloi gaw i, ndai Madu Yesu Hkristu a sape 12 kaw na i, nambat langai lang na Madu Yesu Hkristu hpang e hkan nang ai sape rai nga ga ai i, Petru gaw i nga hkan sha wa re i, Dai shaloi e Yesu gaw e ndai Petru hpe e hka sung ai hta e ndai nga sumgawn hpe kabai na matu tsun ai. Dai shaloi Petru gaw, "E Madu e, shana tup anhte ni i nga ni hkwi saga ai, rai timung i anhte ni nga n lu ga ai, shana tup i nga hkwi saga ai, nga ni n lu ga ai," nga nna Yesu hpe e bai tsun ai, n mai byin na re i. Ndai Yesu Hkristu tsun ai lam ni gaw n mai byin na re nga na Yesu hpe e shi i bai tsun ai shaloi gaw i, Yesu gaw i ndai lam hpe e matut nna e bai tsun ai. Dai shaloi shi kaja wa nan e hka sung ai hte e sumgawn hpe e kabai jahkrat ai shaloi gaw, hka li lahkawng hta e nga ni hpring prat hkra nga ni hpe e bai lu hkam la lu ai lam hpe mu mada lu ai i. Rai na e i, dai shaloi e Madu Yesu Hkristu hpang hkan na matu dai sumgawn hpe e kabai kau nna Yesu hpang hkan nna Yesu Hkristu a tsun sharin ai i, sharin achyin ai lam hta e hkan nang hkan sa na matu i, Madu Yesu Hkristu gaw i shi a sape ni hpe e hkan shaga la ai i, ndai zawn re na e galaw ai lam hpe mu mada lu ai i. Rai yang, Petru gaw i, ndai zawn re na e Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai nambat langai lang na sape rai nga ai hte maren i, Yesu Hkristu hpang hkan ai shaloi e shi grai nna e i, myit sharawng awng ai hte e grai nna e, Madu Yesu Hkristu sharin achyin ai lam hpe ma myit mu myit hkut ai hte e shi hkam la ai, kalang lang shi n chye na lam ni nga wa ai hkying ten hta rai timung i, ga san ga htai hte rai nna e shi bai tsun ai lam ni hpe mung mu mada lu ai. Kalang marang gaw makam masham lam hta e nyem tsaw rai nna e, shi hkrum sha lam hpe ma mu lu ai. Hka ntsa hta e Yesu Hkristu shi hpe e hkawm sa wa shangun ai shaloi, makam ndai, makam yawm ai n ga le i, makam hta e shi e hkrit tsang ai lam ni hka hpe yu nna e n gwi ai e, hka kata, hka ntsa kaw hkawm wa yang hka de i jahkrat mat wa na, shi hkrit ai tsang ai, makau grup yin hta e yu dat ai shaloi, lamu marang ni i, nbung laru ni, bungtaw hpe mu shaloi gaw, hkrit tsang ai myit a majaw, Yesu Hkristu gaw shi hpe e, ai n kam ai wa e, nga nna e, tsun kadu ai i, ahkre ai i, lam hpe mung shi hpung sha lai wa sai i, matut nna e, Yawhan laika, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 16, kaji 21 kaw na 28 hta e yu dat ai shaloi mung i ndai, Yesu Hkristu gaw, shi gaw, shi na jahtum ahkying aten rai wa sai hte maren i, shi hpang jahtum hta e shi gara hku na byin wa na re i, lam mahkra hpe e, sape ni hpe e tsun dan ai lam hpe mu lu ga ai re. Chyum daw hpe hti na re, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 16 kaji 21. Dai aten kaw nna, Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare sa lu na hte, agyi salang ni, hkinjawng agyi ni hte, laika ka ai sara ni a lata hta e, nni nkri law law wa hkrum nna sat kau na hpe hkam la nhtawm, masum ya nhtoi hta e bai sharawt la lu na lam, shi a sape ni hpe madun dan hpang wu ai. Yesu Hkristu, shi a jahtum nhtoi na lam hpe e, hpang jahtum hta e, shi Karai Kasang e, Kawa Karai Kasang kaw e bai wa na lam i, gara hku na e shi hkrum sha na lam i, ndai hkinjawng ni kaw, laika ka sara ni kaw sa nna e shi nni nkri hkrum nna e, sat kau hkrum na, jahtum e shi si nna e bai hkum sharawt hkrum na lam hpe e, shi sape ni hpe tsun dan ai shaloi e, ndai gaw e, Petru gaw e, Madu Yesu Hkristu hpe ndai zawn ai na e, nni nkri ai lam hpe e, n hkam shangun mayu na ma rai na re e, 22 hta e hpa baw tsun na ta nga yang, Madu e ga, dai nang hta n byin u ga, dai gaw nang hpe galoi n hkra lu na rai, ngu nna shi hpe jet kau wu ai. Dai shaloi Yesu gaw Petru hpe hpa baw tsun na ta nga yang, Satan e da, nye hpang de sim mat wa u, Karai Kasang hte seng ai lam n rai, masha hte seng ai lam hpe sha nang myit nga ndai majaw, nye a matu myit kataw shara nang rai nga ndai, ngu nna tsun wu ai. Ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi mung i, Yesu gaw i ndai sape Petru rai nga ai i, shi hpe e ahkre ai i, matsa lam hpe mu lu ai. Hpa majaw ta nga yang i, Yesu gaw shi byin wa na lam hpe e, sape ni hpe tsun dan ai shaloi e, Petru gaw shinggyim myit hku na sha mu mada lu ai i, Yesu jam jau na re, Yesu hpe nni nkri i, shi hkam sha na re hpe mu, dai hpe sha ndai mu mada lu ai shinggyim myit hpe sha anhte mu nna e tsun ai shaloi gaw, Yesu gaw e, pawt dai hku rai nga i, shi hpang hkan nna e, shi galaw ai magam bungli ni hpe e, chye na hkrum hkrang ai lam ni n nga galaw ai magam bungli hta e nang gaw, jahten ai, n hkap la ai lam rai nga ai majaw, ndai sape rai nga ai Petru hpe e, ndai ahkre ai shi hpe e, pawt ai lam hpe e mu da lu ga ai re. Rai yang, ndai Chyum laika kaw na dai ni anhte ni hpa baw hpe e sharin hkam la lu ga ta nga yang e, kalang na anhte ni Hkristu hpang hkan nna e, Madu Yesu Hkristu hpe e anhte ni n chye ai zawn, n kam ai zawn rai nna, anhte ni kalang lang dai hku na byin ai ahkying aten ni mung law law rai nga ga ai re. Madu Yesu Hkristu shi galaw dan mat wa ai magam bungli ni, shi hpa baw hpe e galaw taw nga hpe anhte ni myit n lawm ai sha e, mungkan a mu mada lu ai e, mu lu ai lam hpe sha anhte ni grau nna e, myit shang sha ai ahkying aten ni mung anhte ni nga ga ai. Anhte ni nawku jawng sa ai, mai kaja lam re, Yesu hpang hkan ai lam re, grau na hkum tsup ai asak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte ni hkan ai lam rai nga ga ai. Rai timung e, anhte ni dai Madu a hpang hkan nga ning let, maga mi hta e, mu mada lu ai mungkan lam hpe sha grau nna e, anhte ni grau chye taw ai, grau myit shang sha taw ai, grau nna myit lawm taw ai ni, anhte ni kalang kalang byin chye nga ga ai, ndai Chyum law kaw na e, ndai lam ni hpe anhte ni sharin hkam la lu nga ga ai re. Rai yang e, sape langai tai lu na matu, myit sha sanat wa sai, shi na shi anhte ni sape tai lu na lam n nga ga ai. Anhte ni hkan galaw ra ai. Hkye hkrang la hkrum lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e hkye la Madu re ngu na hkap la kamsham yang, anhte ni hkye hkrang la ai hkrum lu na re. Rai timung, sape majing tai lu na matu gaw, anhte ni gaw hkan galaw ra ai, sharin la ra ai, hkaja la ra ai, ap nawng daw jau ra ai, shakut shaja ra lam ni, law law ahkying aten hpe e jaw ra ai, tinang lu ai atsam marai hte e, ap nawng daw jau ra ai, tinang lu ai ja gumhpraw sutgan ni hpe e, n lu ai ni hpe e, jaw garan na matu, dai ni Madu a matu, ap nawng daw jau shachyen shaja ra lam ni, law law hpe e anhte ni mu da lu ai. Rai yang e, ndai sape langai tai lu na matu, dai ni anhte ni ndai hpe gara hku na hkan nang hkan sa ra ga ta nga yang e, tinang a e ndai tinang hkum tinang nyet kau ra lam hpe e galaw ra nga ga ai. Tinang hkum nyet kau ra ngu gaw e, tinang byin mayu ai lam e, shinggyim masha re majaw e, lu mayu ai, tsawm mayu ai, pyaw mayu ai e, chye chyang mayu ai, mying gumhkawng mayu ai, ndai gaw shinggyim masha, masha ni a tsawra ai hpe e hkam mayu ai, anhte shinggyim masha ni, masha ni e shagrau ai lam hpe anhte ni hkam mayu ga ai. Ndai lam ni gaw anhte a tinggyeng myit e na e tinang byin mayu ai lam ni e. Rai timung, ndai lam mahkra hpe nyet kau ra ai, da Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai shaloi gaw e, ndai lam ni mahkra hpe e nyet kau nna e, masha wa e hpe e, anhte ni gaw e, uza jaw ra mu ga e, masha wa hpe e grau nna e, anhte ni gaw hpa baw ra taw nga ai, shi hta e hpa baw e, yak hkak jam jau taw nga ai e, manang wa hpe e grau nna e, shakawn chye ai ni, manang wa hpe e grau nna e, karum shingkau chye ai ni, manang wa hpe grau nna chyeju dum chye ai, asak hkrung hkawm sa lam hta anhte ni e, shakut shaja, hkan nang hkan sa ra lam hpe e mu da lu ai. Ndai lam ni hpe e, tsun ai shaloi gaw loi ai, rai timung, tatut hta hkan nang hkan sa na matu gaw, n loi la nga ga ai. Hpa majaw ta nga yang, ndai gaw Madu Yesu Hkristu a wudang lam re majaw e, Yesu Hkristu shi nan gun hpai lai wa ahkying ten hta mung, yak hkak jam jau ai, masha ni e amyu myu e mara shagun ai lam ni hpe e, hkrum sha lai wa sai hte maren, ndai wudang hpe hpai ai ahkying ten hta li na re e, rai nna e, pu ba na re e, dingbai dingna jaw ai lam ni, law law hkrum sha na re e, masha ni e nang hpe e, Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai shaloi gaw, da mai kaja, nang hpe e shakawn na n re, da jahpoi asawng na re, masha ni nang hpe mara shagun na re e, jam jau, amyu myu hkrum madup na re, tsin-yam tsinglam ni hpe e hkrum madup na re, da. Rai timung e, ndai lam mahkra gaw e, Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai shaloi e, anhte ni hkan nang hkan sa ra ai, galaw ra lam rai nga ga ai. Ndai hpe e n hkan galaw wa gaw e, Madu Yesu Hkristu hte n seng ai ni re nga nna e, Chyum laika hta mu da lu ai. Kahti galai hta e hti mat wa sai, tsabyi ru majung rai nga, Madu Yesu Hkristu hta e n jung n noi ai ni mahkra gaw e, asi n si lu na re, tsun mayu ai gaw e, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, Madu Yesu Hkristu hpang n hkan ai sha e, shi hpe e anhte ni gaw madu n shatai ai sha, tinang hkum tinang madu nna, tinang myit ra ai hku nna, asak hkrung hkawm sa shaloi gaw, da e, anhte ni galaw ai lam ni kaman nta rai na re, da, asi n si na re, e tsun yu wa, anhte ni galaw ai lam mahkra gaw e, kaman ni la, Karai Kasang n lawm ai sha e, anhte ni lu gaw lu na re, da, rai timung, dai hta e tsun yu gaw, shaman chyeju anhte ni n hkam la lu nga ga ai, nga lam hpe e, Chyum laika hta e tsun tawn da lam re, Chyum laika hta e anhte ni mu da lu ai. Dai re majaw e, sape tai ai ngu ai gaw e, tsun ai hkying ten hta e rai nna e, loi la nga ga ai. Rai timung, hkan nang hkan sa na matu dai ni anhte ni a asak hkrung hkawm sa lam hta yak hkak ai lam ni law law nga ai rai timung, Madu Yesu Hkristu shi nan e, gun hpai wa ai magam bungli rai nga ga ai hte maren e, dai magam bungli hpe anhte ni n dup n dang hte e, hkan nang hkan sa let e, Madu Yesu Hkristu a e sape tai ra nga ga ai, matut nna e. Yet sha hti mat wa sai, Chyum daw hpe sha pat lang bai. Hti na re. Luka laika, daw kaba 9. Tinang a, Luka laika daw kaba 9 kaji 24 hpe hti na re. Tinang a asak hkye la mayu ai wa kadai mung, asak sum na ra ai. Nye a jaw e, tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, asak hkye la lu na wu ai. I, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, tinang a asak hpe hkye la na matu lam amyu myu hku na shagu shaja ai. I, machyi makaw hkrum wa ahkying aten hta e, mai tsai wa lu na matu anhte ni si si kaja nga ai, amyu myu e, kaja ai, i, ndai hku na galaw lam kaja nga ga ai. Rai timung, i, ndai gaw anhte hku anhte makawp maga la lam rai nga ga ai, i, tinang a asak hpe e hkye ai wa gaw, kadai mung asak sum na ra ai, nga nna e Chyum laika hta tsun tawn da ai. Nye a jaw e, ngu ai gaw, Yesu Hkristu a majaw, tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, asak hkye la lu na re. Dai ni anhte ni e, ndai Madu Yesu Hkristu a magam lam hta e, gun hpai wa ahkying ten hta e, amyu myu tsin-yam tsindam ni hkrum wa ga ai rai timung e, ndai lam ni hpe hkan galaw marang e, dai ni anhte ni gaw Yesu Hkristu hte seng ai ni, anhte ni rai nga ga ai hte maren e, jahtum hta e anhte ni hpa baw kumhpa hpe lu na ta nga yang, kaba ji ga e, asak janmau e, htani htana asak hpe anhte ni hkam la lu na rai nga ga ai. Hpilipi laika daw kaba 1, kaji 21 hta e, kasa Pawlu gaw e, shi hkrung nga lu ai gaw da e, Madu Yesu Hkristu a majaw re, si mat wa rai timung e, amyat rai nga ga ai, nga nna shi a asak hkrung hkawm sa lam hta e, kaning re ai lam ni byin hkrum hkra wa rai timung, shi gaw e, ndai positive hku nna e, shi gaw hkam la ai, kaja ai hku nna shi hkam la ai, hkrung nga ai ahkying ten hta rai timung e, Karai Kasang a matu e, shi shagu shaja ai, ap nawng daw jau lai wa ai hpe e mu da lu ai zawn e, dai ni, anhte Hkristan e, kamsham ai e, Hkristan tai sai anhte ni shing law law rai wa nga saga ai re, rai yang e, dai ni na ahkying aten hta e, anhte ni Hkristan tai nna e, sape n tai ai ni anhte ni rai nga a kun e, Madu Yesu Hkristu hpang gaw hkan nang ai e, moi, ndai mare gaw e anhte nawku hpawng hta e rau sha magam gun ai mu ga le e shi, nawku hpawng ndai, anhte a nang rai nga ga e, tim shi asak kaba sai. Dai hku na e nawku hpawng hta e shi rai nna e ap nawng daw jau ai e, rai shagu shaja ai. Shi hpe e ndai nawku hpawng hte seng nna e, shangun dat ai shaloi gaw, hpa ra rawng ai lam n nga, grai kam mai ai e. Re, rai timung shi gaw, hkalup n hkam ai ya, 40 jan rai sa na re, hkalup n hkam, hkalup n hkam ai e. Shi a hkam sha lam ga baw ta nga yang e, hkalup hkam, hkalup hkam ngut ai hpang e mara galaw ai gaw, Karai Kasang dai mara hpe matsing da ai da, rai na she e. Hkalup n hkam shi shaloi gaw, da, tinang kaning re ai e, mara ni hpe e galaw rai timung, da, Karai Kasang gaw dai mara hpe n matsing tawn da ai majaw, shi a hkam la lam gaw e, kam ai hku na mai e, mai, mara ni hpe mai galaw ai, mai nga ai, dai hku na shi gaw dai hpe hkam la tawn da ai gaw, rai yang e, ndai hpe yu dat ai shaloi gaw e, dai ni anhte ni Hkristan tai nna Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai ahkying ten hta e, Hkristan gaw tai rai timung e, sape n tai ai e, Karai Kasang a e ndai matsun maroi ga hpe n hkan nang n hkan sa, dai ni anhte ni poi daw shang sha lu na matu gaw e, kaja wa nan Yesu Hkristu hpe e, hkye la madu re ngu nna hkap la kamsham ai ni chyu sha e, sape tai lu nna e, ndai poi daw hta e shang lu nga ga ai e, rai timung e, ndai lam hpe e, ngai bai myit dum sumru ai e, aw e, ndai magam bungli, nawku hpung magam bungli hta e law law e, ap nawng daw jau ai rai timung e, shi Yesu Hkristu hpe e, hkye la madu hku nna e, hkap la kamsham ai lam hta e, ra rawng ai lam hpe e, mu mada ai hku re, dai ni anhte ni a asak hkrung hkawm sa lam hta e, ndai zawn ai lam ni, n byin, na matu galoi rai timung i, Madu Yesu Hkristu gaw i, anhte a hkye la Madu re ai i, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a Sara re ai i, anhte hpe e galoi mung lam madun ya ai i, anhte ni galaw sa wa lam mahkra hta e, anhte hpe karum shingtau ya ai, anhte hpe n-gun atsam jaw ya ai, shi nan anhte hpe kasi ningli galaw madun ai wa sai hpe e, galoi mung anhte n-gun atsam la let e, dai Madu a i sape ni tai let e, myit mu myit hkut ai hte e, dai Madu hpe e chyeju dum ai hte e, Madu a sape ni tai let sakhkrung hkawm sa nga ga, ngu na e, Karai Kasang a mungga hte e, ndai ram mi n-gun atsam nngai law, yawng hpe dai chyeju kaba sai, Karai Kasang yawng a ntsa Karai Kasang kaw na shaman ya u ga.